Bon, je fais un aller-retour sur la ligne droite et je reviens. Hein. Oh là là. J'adore cette photo. Oh là là. Ça fait un boucan. Là, il n'y a pas la chicane. Hein. Ça fait un boucan. Oh là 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 là. C'est... Regarde-moi ce bruit. Oh là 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 là. C'est impressionnant. Ça fait du bruit. J'adore ça. J'adore les super motos. Désolé de le dire, il y en a qui aiment pas, il y en a qui ça trouve que ça fait trop de kéké, mais moi j'adore ça. Je m'en bats les couilles, ça fait kéké, je veux me marrer, je veux me faire plaisir. Par contre, j'avais oublié que c'était aussi haut ces trucs-là. Hein. Vache. J'allais par là quand même. Parce que je suis un gros kéké, donc je vais passer là où il y a du monde, tu vois. Je vais faire durer un peu le truc. Bon, au moins là, t'es sûr qu'on t'entende. Hein, Tchè. Tchè. Voilà. J'adore. Ça change d'une zéro, tu vois. C'est pas le même kiff. C'est pas la même chose. Ah. Ça filme plus? Eh ben on filme quand même. Oh là là. Je la trouve moins haute que la 701, que la 690. Je sais pas, c'est peut-être juste une impression. Oh là là. Mais c'est vrai que je croise pas de flics, c'est juste ça en fait. Juste pas que je croise de flics. J'aime bien le tableau de bord, il est minimaliste. Il y a les kilomètres à l'heure. Ce que j'aime beaucoup, c'est quand tu as des motos qui ont pas de contour, parce que je trouve que t'as pas besoin de contour en fait sur des motos. Au début c'est pratique, mais comme après, enfin tu t'en sers jamais quoi. Ah. Hop là. Ah. Oh là là. Là je me sens bitume là. Ah je me sens bitume. Avec la MSX je me sentais
Je me sentais Royal Jordanian, là je me sens bitume. Enfin, ex-bitume. Ah, il y a... Oh, il y a qu'un rétro. Je suis en train de regarder, il y a qu'un rétro. Oh là là, mais c'est... Tcha, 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 tcha. Oh, prac. Allez, on va aller rentrer là parce que je vais me tuer avec sinon. On va freiner quand même pour un. Oh là là. C'est abusé cette moto. Oh là là.